Baa caro lai, Pak Lurah? Biarpun nan ado lai, ado nan ado tadi ambiak lah, pun nan tuju den di kong lai. Mangambiak lah, inyo bawa, eh. Ado kali-kali, ah. Banyak dia menurun, mak, milik kau banyak kuih, ah. Eh, kau, ambiak-ambiak tu, eh, jual kau, kau tanah di kau melelai. Dah buat kan kau tu. Tepi kau lah. Ayo, kau ambiak-ambiak tepi den, muek. Kau utang nak buang banyak, nak buang kau dah. Ben urang salah sih kan. Tau paliang buah manyalang anu, manyalang vegetasi. Ini pandang ini kita tamu. Napeh den tu bayi. Ini ketua mah. Oi. Kenal, Tek? Oi, mak kau. Di bawah lagi. Duduak lalu, duduak lalu, duduak lalu. Indak, indak. Indak. Oh, lah, apo nasi tu? Minta ibu, payah murah, eh, lai. Cuman kudu ada ni. Ada sendiri, ya, dulu. Ajo panjang. Ya, dapek tu bali lado, eh, balai. Alah. Eh, manga, manga, rau. Anu, ah, mancari apo? Oi, manga, kau mamang. Manggia ado ni kau, ado mambuek rasaki ni kau, kuliah mah kau samo gabuang jo anu den. Oh, boleh, boleh. Kabuik lah jalan, eh. Kau banyak minyak kau dan tabuah kau. Ya, manggia, manggia, manggia. Manggia manga, dan dulu anak dulu kau laki, ya lah. Manga. Oh, oh. Amuah kau minjam mano, kau minjam koperasi. Koperasi. Halo, halo. Dia anak, halo. Ada itu lo perlu. Murah, ada oh. Banyak. Tak payah, eh. Butuh beko nak bali anak-anak tapi, eh. Banyak, den. Dia sabuik anak, nak? Ndak, dia sabuik anak. Oh. Bagapo lah banyak dia ambiak, ambiak tu? Oh, kalau partamo 2 juta, sudah tu bisa limo, eh. Ah, tak. Juta lah, nak. Juta lah. Juta bisa lah, dah jual. Eh, aja usah, eh. KKK, KTP. Aduh, KTP. Salah sorang lah. Oh, sanu lah, 5 juta sorang, kau 5 juta. Etek 5 juta lo. 5 juta ni kalau saminggu bara tu? Bara sih? 5 juta saminggu 125. Anu dia bawa. Anu dia bawa. Itu juta kan? Juta. Siden, banyak betul juta ni. Dia bola kalau dia bola sama. Iyo, kalau nak puasa saminggu je lah. Ah, kalau sama ambo, ambo pinang bola lah, lah. Tapi api lah, ada, ya, awak lah. Awak ka sawah je, ramai je lah. Ka sawah je, kan. Oh, lah, tu, tu, boleh anak lah tu, nyo. Oh, macam ada dah. Dia lah 5 juta ni, baru datang. Aduh, apa kau ni lebih? Aduh, apa kau? Tapi kau lah. Apa dia ni? Iyo. Wah, kami nak pulang, atau pulang bang ni, wah. Di baa ko? Kalau iyo kau sadion KTP kau, KK. Ayo, pilo kalua. Senin kini surveinyo, Senin bisuak kaluanyo. Jadi kau maliek ameh, jadi kau selalu baliak mah. Wah, iya, mau ameh tu nak. Kalau di bako anak kau. Nah, tu doh. Nah, tu doh. Bilo banyak pi anu KTP kami. KTP kini naik Senin bisuak kalua. Dia nanti angka pulang. Cubo mano lo, KTP awak lah kalau itu. Ah, ambiak KTP dulu. Ambiak KTP dulu lah. Oh, lai, lai ado KTP ko. Aduh. Ai, ko caliak lo. Katahuan nak bangih ko mah. Tak ado karancak ko. Alah, den anu baliak lo. Adi, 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 Tek. Beko survei ka main ko tu mah. Ya, bara survei. Sabanta lai tibo. Ado lo, ado lo nyupai deh. Yo. Bara survei ko. Sabanta lai tibo tu panyinyia bana awak. Adi, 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 adi. Duduak lah tu. Pulang, mamasak ni, kawan pulai tu. Yo, yo, patang lo nak. Yo. Tibo beko, Mak. Oh, kau tibo kau, kau, Mak. Ah. Jadi, kau, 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 eh. Ya, lah, lah, payah nak kata. Nanti kau bawa lah kau. Jadi, yo, kau bawa kan. Sia nan tibo? Assalamualaikum, Tek. Salam. Ah, kaba? Rumah Tek Nur. Iyo. Ah, kaba Tek Nur? Kau dari kantua, ah? Ah. Oh, masalah pitih batang, eh? Iyo, karena kan maminjam pitih, kan? Iyo, ka minjam. Wah, yang di ujuang sinan patang. Iyo, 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 sana awak di si Jui sajo tu mah. Iyo. Atau kini ko kami survei dulu, anu yo. Apo biar bisa, anu, ditarimo. Survei, Pak, anak, ayo dia kerja lihat deh. Oh. Duduk aja, nak. Duduk, duduk. Apo usaho Tek Nur ko? Kambiang ambiak e 180 saminggu. Pinang, usaho namo e. Oh, lagi mawai. Ko padi ko sadonyo ko, yo, urang mambuek tapi lagi ai. Ko tu lo, ko nak tabagi e, bisuak misalnyo e, bisa anu. Ah. Tu kami foto dulu, Tek. Siap, Pak. Yo, usaho Tek. Yo, deh, deh. 5 juta kan, lah disabuiknyo samo si Mar kan? Alah, yo lah, ini patang. Lah jalehnyo kan? Mulai sampai sudah deh. Yo. Dek awak duo lo ko manyalah. Ah, iyo. Iyo. Kalau banyak tu, dia nak tabayia dah awak. Anak-anak kan buliah dari nyo. Wah, betul. Ah, betul. Anu ni, Tek, iyo, betul ni dulu, ah. Iyo. Ah, usaho Tek, iyo, betul dulu. Yo, pinang tu lah betul tu. Iyo. Di gerobak tu banyak pinang. Tek, foto siko di usaho Tek dulu, ah. Kan lah dicaliak lah. Jadi, kami minta foto Tek, samo usaho Tek. Iyo. Di pinang ko lah. Iyo. Ko Tek dulu, ah. Di siko ni, bia nampak, ah, duit, ya. Panjang lah proses, eh. Kalau iyo. Foto ko ndak? Iyo. Panjang ka uang Tek dulu. Datang lah sudah, tu. Lah sudah, Tek. Ah, tunggu dulu, tunggu dulu, Tek. Jadi, ah, jadi. Ko, tentang itu, ko. Kalau sasarek lah cukuik, ya. Dia bisa awak kecil, kecil dulu, suak. Ya, Tek. Jadi. Eh, samak lah ibo, ah. Anak tu nan namuah anak gang sini, Allah. Ko pinang ko, ah, dibalah dapek tu lanjo, eh. Palasik sado, eh, kan dak pitih ka duit. Balah panyagan. Oi. Oi, urang tu tibo kini ko, makan pitih. Alah tibo, eh. Kini kalian tanya je. Cuma ado awak kawan, eh. Eh, nah, nah, nah. Masuak ko lagi, nak, eh. Kamu tanang. Aduh. Sini keluar. Yo, yo, kan, yo, apa bilang? Ada, ada, ada. Jadi, kau, nah, bagi pitih kau tu buat, eh. Iyo. Dia tu, eh. Eh! Ah, dah, dah, lah. Oh, ya. Ah, anu, betul lah. Iyo, pasti lah, dah, tu. Maka, limo pitih datang. Apa, dalam pitih tu bacair. Di mati mui dalam, dalam, jak. Lama lah, rancak, nah. Nah, nah, Tek, dalam rancak, nah, dalam. Main dua apa, wah? Dek, dek aja. Ini apa di kangkung? Baa ni kaluar. Bagi, bagi lah kini, eh. Yo, kini lah. Nak lebih mugari, wah. Kau pandai rezeki kau. Yo, lebih mugari, eh, kau. Aduh, Pak. Berarti lu salah sorang tu, Bos, ya? Iyo, salah sorang, Pak. Oh, ansuran, ai Senin bisuak, lo. Bisuak. Tapi ansuran ni. Tambah manarimo pitih juo gadang, sampai, oh, anu, aku tu mambayia, ndak tampak, lai. Lah, iyo, kau cuci dia, dia buah, kalau. Oh, dia boleh jalan, eh? Dia boleh jalan, eh? Ai, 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 ambiak aia tu. Ah. Kamu nak makan kok? Ayo, kau sambil anak, eh. Aduh. Kau cara nggak aja lah, kau cara bisa suaranya. Nah. Yo, aja. Wakau ju, lantaran bagi wadah ka manurun, ado carito lo. Wakau aja yang ngicuah lo. Yang pada sabi tu, senang tu, leh. Sampai dulu. Deh. Oh, Nur. Oh, Tek Nur. Ado kau lai. Ansuran ko, bilun babayia ko lah malam. Yo, kan ado sorang mambayia, dah, den paniang lah mancak si Jui tu mah. Tunggu ko mah kini ko nah. Duo, duo. Sakali, duo kali, ni lancar lah, nan katigo bulan, manunggak lah. Aja tu bana. Nah, kito caliak ka sinan, ko mah, eh. Tunggu ka mah kini ko. Di ma tu di rumah dah? Pai ka kau, Den. Eh, rancak teh, ya. Ha, ko dibali suak paket. Oh, iyo, lalok lah, iyo, ang sakolah bisuak. Ate, eh. Lalok lai. Oh, Pia, lalok lai, Pia, sakolah bisuak mah. Aden manjago bisuak, sakik den doh. Ah, kau luar depan ni, jadi nyopi. Jui. Woi. Kau alah tahu babayia piti tu. Kalau babayia, Mak. Di bilo kau bayia? Oh, dari mana lu tu? Tadi tak dengar. Tentang salah-salah duit kau mah tu. Alah, kan bagi patang ni ah, orang. Banyak lo maminjam tampek lain lo, kau mambayia nan lain, nan iko lo. Kau maminjam tampek, ado nama pitih, nama payan dulu. KTP, KTP den. Baa caro lai KTP urang? Ambiak lah pun ado lai. Ado nan ambiak lah pun nan tujuah den di iko lai. Mambiak urang minjam bol, weh. Ado kali-kali, ah. Banyak ado nan dulu mah, di iko lai, ya. Eh, kare kau lah, kau ni, kau tu, ambiak tu ni, juara kau lah. Kau tanam di iko lai. Tabuak kare kau tu. TV kau lah. Ayo, kau ambiak TV den, weh. Kau utang nan ambo bayia, nak kau dah. Kan bayia kau ko. Eh, kali ya, kamar aku punyo dia mesti kau beli, weh. Tarik kau, manga kau ambiak punyo den, teh, jual kau mau beli tanah aia den, kau tu pabagi aia den. Yo, kalau kau kata bulan tadi kau baliak, ndak seru kau beli TV kau. Emang aja TV den BBN, weh. Cuba kau nonton anak den, kau nonton TV, eh. Eh, kau ambiak TV den, cuba kau nonton anak den, kau nonton den, kau. Kapan den paralu? Eh, kapan kamu ada kau tu, yo, kan bang den lai, kan kau ambiak TV den. Kau. Cuba anak den kau nonton den, kau, den lai, lai, lai. Tantu den dak ambiak TV, weh, ah. Ambiak lah TV den, Pe. Mulai tu, ada TV, kau, mulai den, kan kau ambiak TV, weh. Anak, ambiak lah, ambiak, ambiak. Anak urang nonton. Dah, dah, ah, kau, kau, Iben bawa TV kau, kau nak kau bayar, kau dah. Weh, Jui, kalau anda tu bayar, kan dia nak ambiak, ambiak patang kau. Wah, kau untuk mambayar iyo lo, aden spek, apo, kartu dia pakai, KTP dia pakai, untuk kayu bana, dia mulai. Kama TV dia bawa-bawa namo mar, jadi tujuan anak dia kau nonton, dia kau, kau. Kan gara-gara salah kau, mana kau bayar tu? Aduh, tinggal TV dia. Mak, kama bawa TV tu? Baa lah, uang juo ado nan tulih jo TV den, biak urang juo kau nonton, baa. Kecek lah ka ayah kau, kau, ka ayah ang ko, baa jadi pulai lah paniang lo den, juo ka den nulai ko, deh, TV lah punah lo dibawo nang uang, ah, la ilaha illallah. Buliah, Mak, pinjam-pinjam pitih jo. Sudah kau nak kalau den minjam lai tu, lah abih barang di rumah dek tiang, baa ka lai ko, baa jadi lai. Ayah ang alun pulang lai doh, baa lai den ko.